Mo kí gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ mi káàkiri gbogbo àgbáńlá ayé níbi gbogbo tẹ́ ti ní àǹfààní àti máa wò mí. Gẹ́gẹ́ bí mo ṣe máa ń ṣe ládùúrà wípé ojú tẹ́ fi ń wò mí kò ní fọ́, bẹ́ẹ̀ létí tẹ́ fi ń gbọ́ mi kò ní di. Àjíǹde ara máa jẹ́ fún gbogbo wa. Èmi ọmọ yín, àbúrò yín, olólùfẹ́ yín, Ọláwálé Ọ̀mẹ́wéjẹ́. Ǹjẹ́ kí ni mo tún wá lónìí gẹ́gẹ́ bí ìṣe mi? Àpòrò èyíkéyìí, àpòrò ọfà, àpòrò ejò, àpòrò àkekèé, kódà àpòrò oúnjẹ ojú oorun. Àpòrò kò sí ohun tí ò ṣiṣẹ́ fún. Gbìyànjú kó nílé, èèyàn máa ń ṣe pamọ́ sílé ni. Tó bá ti rí àpẹẹrẹ kan tó yàtọ̀ láàgọ́ ara ẹ̀, bú kó lò, wá yàgbẹ́ wá bì dànù. Àjẹrà tún ni. Kódà wọ́n fo òògùn sínú oúnjẹ fún èèyàn tó bá jẹ, ìwọ bú kó lò, gbogbo oró yẹn á parẹ́ pátá. Ọ̀yà, kí làwọn nǹkan tó máa bá mi wá? Àwọn èlò iṣẹ́ náà rè. Ẹ bá mi wá epo ọ̀bọ̀, odidi atare kan. Atare yìí, a yọ epo ara ẹ̀ kó, ọmọ inú ẹ̀ là á yín sínú abọ́, àní jẹ́ kí ó ta dànù. Epo asín, egbò ìnábìrì, egbò ata ìjọ̀sì, egbò túdè. Àwa gún gbogbo ẹ̀, a gún, a kúná bí powder, a dà síbi kan. A yọ, a tútù lọ. A sẹ ni nǹkan tí mo ń sọ, a wá tún lọ. Gbogbo àkúná. A wá wá kẹ́ẹ̀gì rọ́bà bí 2 litre àbí 4 litre àbí 5 litre. Bá bá ṣe fẹ́ kó pọ̀ tó, a wá dà sí. A dà sínú ẹ̀. Gbogbo nǹkan tá a gún yìí, a dà sínú ẹ̀. Bá bá ti wá dà sí tán, a wá lọ ra ẹ̀tùbọ̀n òyìnbó, a dà lé lórí. Àdí dúdú, a dà lé lórí. Àdí original ni o. Má lọ ra àdí èyí tó ń fi engine oil mix o. Àdí dúdú original ni kó rà. Má lọ ra àdí tó ń fi engine oil mix. Yẹ̀ ẹ́ wò dáadáa. A wá gbé pamọ́. A gbó pọ̀ dáadáa, a wá gbé pamọ́. Ẹ máa fi ṣíbí mú kọ bú, máa mú díẹ̀díẹ̀. Ẹ wò ó títí dìgbà míì, kò jù bẹ́ẹ̀ lọ títí dìgbà míì, èmi ọmọ yín, àbúrò yín, olólùfẹ́ yín, Ọláwálé Ọ̀mẹ́wéjẹ́. Mo máa ń sọ wípé ẹ like, ẹ comment, ẹ share, ẹ subscribe, ẹ follow mi. Ẹ comment nǹkan tí ò bá yé yín o. Èèyàn ò lè rìn kórí má mì. Kò sí bí èèyàn ṣe lè ṣàlàyé tó. Àgbọ́yé máa ń wà ńgbà mí, ẹlòmíì lè má ye. Ẹ bèèrè, a dá yín lóhùn, mi ò jọra mi lójú. Ẹ gbọ́ mi bí? Ẹ bèèrè, a dá yín lóhùn. Ẹ comment, ẹ like, ẹ share fáwọn mi káwọn mi náà tún jàǹfààní ẹ̀. Ẹ follow mi. Títí dìgbà míì tá ó tún pàdé. Mo máa ń sọ wípé bùwẹ́ mu bù ó bùrà ò ní gbọ́ bù àgbo láṣẹ bá mi Èdùmàrè nítorí a ò ní ṣàárẹ̀. Kókókó báyìí lára táwa máa le. Àjíǹde ara máa jẹ́ fún wa gẹ́gẹ́ bí mo ṣe máa ń sọ. Òjòjò kan ò ní ṣòwò kó má lè nájà kókókó lára táwa máa le. Ẹnìkan kì í bọ́kùnrin ẹyẹ lórí ìtẹ́. Pírí lẹ́yìn ológo jí. Ire o.